Bisa makan. Sebelum Belum melihat. Kedulan ba? Kumakain ka dulu. Anis. Suka mau ya itu sokok tahu. Bagi nih aneh bagi ais kosong Dua. Satu. minum satu jalan satu jalan lalu juga dengar dan lainnya. Nang ditahan nggak punya roti pedas. Yang berminat makan roti canai kamu komen di bawah ya.
Boleh ya makan tukang kanai. Dami. Das guys. Lumayan pedas. Deh, kau kira dulu berapa? Deh, kau kira dulu berapa? Berapa semua? Kira. Tujuh tiga. Balik. Siap, kita balik. Panas di rumah. Udah mau buat. Kita minum dulu. Ini jus yang mana? Boleh bikin lambung. Sudah mau habis.
Siap. Ay.